Dance Choir. Vakarautaki vakatabakidua me baleta na soqo lagilagi ni macawa dua eda tiko saka kina oqo. Vei iratou na daunisere, da vakavinavinakataki iratou e Tuate Kautoga, Wavu, Naivonawalu, Inoke Qilu, Patilia Leqa, Semi Dali Tuicama, Metuisela Mua, kei Qalo Roko Takala. Da solia vata kina na vakasausau levu vei iratou na daunisere vou. Ratu Joe Delai, Ratu Jason Delai, sa vakavinavinakataki na veitokoni qaravi saka tiko na matasere qo. Kemuni na gonevuli ni lewena tiko na matasere qo, sa vakavinavinakataki ena sau ni bula me baleta na kena qaravi saka tiko na cakacaka ni Kalou. Vinaka vakalevu na Mass Choir. Keimami sa sega ni via lako na neimami, sa sega ni via tu na via lako, sa via vakarogo sere kece tiko ga na bogi nikua. Ke se vo na sere me talaucaki mai. Na Mass Choir na vakataratara tale tiko na lotu ena mataka ni siga Vakarauwai. Kemuni na via rogoci iratou tale tiko na siga Vakarauwai. Ni ra na maji mai na noda itabagone, eratou sa na vakatarataki keda tiko na matasere oqo. Meda waraka na nodra yaco mai na itabagone ena nodra maji mai, meda qai mai tekivu na lotu ena siga Vakarauwai. Da vakavinavinaka tiko vei iratou na veiliutaki, kemuni na turaga, na marama. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na qaravi itavi. E solia tale mada e dua na vakavinavinaka ki na matasere Vakavata ena yakavi edaidai. Liutaki ira tiko na matasere Vakavata ena yakavi nikua na dau ni kacikacivaki ravolevu, Asaeli Ratuara. Dua mada na vakasausau levu. Asaeli Ratuara. Vinaka vakalevu kemuni na Mass Choir. Dou sa na itukutuku me Kacivaki na naba ni motoka na EJ 608. E ososotaka tiko na driveway ni lori sa ra via curu tiko yani. Sa takoso tu na icurucuru yani ki tuba. Na EG 608, de rawa ni sa lai vakatikitiki mada ga me ra gole i tuba na veilori eso era sa tao tu. Na sa vakalevu. E dua tale na matasere se vo tiko me mai lako sere na matasere ni tabacakacaka o Vunidakua. Lako sara mai vakayawa sa ratou kele bera tiko mai. Ni na oti na nodratou vakatara na Mass Choir, ratou sa na qai vakaca mai na buturara ni lagasere ena yakavi nikua. Vakavinavinaka ena Mass Choir, dua tale mada na noda vakasausau levu. Na oti na nodratou vakaitavi tiko vei keda na Mass Choir, ratou sa na vura na matasere ni wasewase levu o Vunidakua. Dau veivakananumi tu ga ena porokaramu sa koto na siga ni mataka. Sa na dei koto ga na kena vakayacori na sokalou ena yakavi ni mataka. Ena rara ga na Funeral Park, na 7 ki na 8 ena bogi. E a ni vakayacori oti mai na kana ni Jubilee Koula se na Agape Feast mai na National Gymnasium. A ratou na vakatarataka tiko na lagalaga sere ena sokalou na yakavi ni mataka, na matasere Combine mai Ra. Eda vakavinavinaka tiko ina kabani levu na Digicel, nona veitokoni tiko ena kena vakasaravi tiko yani e vanua tani na show levu ena bogi daidai. Eda vakavinavinaka na Digicel ni solia tiko e 50 na dola na free credit. Sa na soli ki na lewe walu na lewe ni matasere, na Mass Choir, na va mai vei kemudou na goneyalewa se marama, va vei kemudou na turaga, cauravou. Sa na solia tiko na dau na tau ya 50 na dola na free credit mai na Digicel, na iliuliu ni bula raraba na italatala Iliasa Naivalu. Sa kerei mo dou sa na gole mai na lewe walu beka sa digitaka tiko o Qalo Roko Tataka. She's here at the moment. Yeah, I saw her.